Bonjane Banina lukulayo Banina lukulayo yafuna ukuloqa phakathi kwale nkundla makazi kanjengomuntu ba umukoni ngisemcimbini emzini kodwa ndathi into ba unomiyosi xaza wisinkomo phakathi komzini ngifuna uba khona ngacela phakathi kwenkundla zakwaRhadebe sakwamthimkhulu zakwaBhungane sakamafuza fulele data soze ningakwazi ukuya kuwe makazi njengomntanami angikwazi ukuqhompa ngokungomhla wogqibela masicama kusokolo nizawuyenza nto nje zisidima soba igqirha lakho likhona phakathi komsi ngifuna ukunika amandla abantu makazi xa usiya kulaa mhlekazi uzawukhala ngokutatakho nje ibamba ngephondo ibhonge sikwele sihle into wahlunjwa phakathi kwenkundla zakokwenu zama ukuthi ndikunika nje ezintsikelelo phakathi kwezinkundla amagqirha achithelwe intsimbi akhona phakathi kwekhaya sithetha ngabantu bebeqala inkundla sithetha ngabantu bebeqala imoya sithetha ngemigqatyazelane nolugqirha ufuna ukuzazi into ubuzilungise makazi umile phakathi kwezinkundla zakokwenu ufuna ukuzazi ubona igqirha phakathi kwale nkundla abona abantu efebele ndiba umntana wethu ugqityiwe phakathi kwenkundla zamabona sayaba wawuqala kwisiduko sokuqala kodwa lafika ithonga lathi bheka liye phakathi kwenkundla kanoqhanti nonkundla phakathi kwenkundla zasemampondweni sithi makuqhume makwambele siwele sihle sacamabusha layazi ixesha libekiwe kodwa into abana abantu balela ukuthula xa befuna ngolo hlobo bafuna ngolo hlobo sihlwele sihle ke sacamabusha ndinikela wena ke ngoku ndishubile lebefuneka ndiyithethile phakathi kwale nkundla masicamabusha ndinengoma endihleleleyo bona nje makazi